Maitei mba'éichapa angirũkuéra mba'éiko peiko jo'a enterovetéa hína añoã mbarete enterovetéa péicha. Pene momaitei hína mbo'ehára Carlos Acosta. Che hína la voz ha la rostro visible ko Paraguayo TDT-pe. Paraguayo TDT peteĩ equipo hína de personas ajépa omba'apóva ojyke rehe ikatu hag̃uáicha omombarete la ñande ñe'ẽ guarani, ñande cultura ha entero mba'e ñande retãme oĩva hína ajépa pe ñane mba'e teetéva ikatu hag̃uáicha ñamombarete, ñadifundi ha heta mitãrusu, mitãkuña ikatu hag̃uáicha oikuaa ajépa un poquito más hína michĩmi ajépa ko ñande cultura rehegua ha especialmente pe ñane ñe'ẽ guarani rehegua. Peẽ peikuaaháicha la ñe'ẽ noñeñe'ẽvéiva, noñedifundía opa hína, ya no sé la lengua que no, no se habla, no se difunde, no se comparte, termina, se extingue. Entonces, nahi'ãiva'erã ko ñande ñe'ẽ guarani he'ẽmbochyvéva eirete ka'aguýgui aje opa ñandehegui. Ha upévagui kóa ko equipo de trabajo oñepyrũkuri hace 3 años. Roime YouTube hína ore oreko la ore canal ajépa. Rojapo videos educativos ikatu hag̃uáicha enterove oreko acceso ajépa a conocimiento sobre el guaraní, algunas herramientas nde ikatu etopa hína upépe ajépa. Ha avei roime hína Instagram-pe, roime hína avei Facebook ha ramoite roike hína kóa ko redes sociales hérava TikTok aja ikatu hag̃uáicha ñañomombarete, ñañomoirũ ha jaha hese hína. Entonces aguyjéma nde enterovete seguidores-kuéra ha entero oikéva ohecha ha omoĩ chupe me gusta pe che video-kuéra vaya. Entonces péva chemombarete avei chéve ikatu hag̃ua che ajapove peẽme la video hína ha jaikuaave hag̃ua oñondive ajépa ha ñañomoirũ upéicha. Aguyjéma nde angirũkuéra, entonces añuã mbarete ko'ápe táva Ka'aguasu guive ha tapehasa porãite ko viernes 7 de junio será. Ñaime jeýma en el sexto mes del año, entonces kóa ko mes especial avei hína ha heta mba'e ñaromandu'áta hína ñande ko kóa ko jasy pukukue ajépa ha upévagui hi'ãiteva'erã angirũkuéra Ñandejára tapenderovasa tesãime ha tome'ẽme mba'apo ajépa trabajo. Vale iñimportanteve hína pe trabajo ha salud jareko lo mitã jarekopaitéma ajépa. Añuã mbarete angirũkuéra.